chạy máu chạy vì tự chạy máu cái tay mà đi hao thôi nè đi lang cái đó thôi mà yeah nó từ nhâm hang rồi hô thua rồi trong nhóm nó cứ tha bắp clean tần clean khăng đó đặng nó cục kẹt cục kẹt mong á Dinosaur alive. Dinosaur alive. Yeah, we've been
ងៃគេអត់បើកទេគេបើកពេលជប់ថ្ងៃក្តៅអត់មានអ្នកមកលេងទេពេលជប់មានអ្នកមកលេងស្អាតគេពេលថ្ងៃគេបើកពេលយប់ដងចាដងប្អូនប្រុសមកជាមួយគាត់ប្រាក់ផ្លូវកាប់អីតែពេលឥឡូវនេះគាត់ចង់ទៅអ៊ីអន2ជាមួយប្អូនស្រីខ្ញុំហើយនឹងគូសាគេខ្ញុំមកឯងអានេះយើងចង់ទៅណាយើងដាក់ Google Map ក៏បានដែរ Google Map ឬក៏ GPS ណាអត់ app ហ្នឹងដាក់ទៅអាចនាំមកផ្លូវដូចគ្នាពីនោះមិនតែថានៅពេញហ្នឹងប៉ុន្តែពេលកន្លែងខ្លះខ្ញុំដាក់ទៅ GPS ចាយើងទៅណាមកណាអីឬអាចស្ទះផ្លូវស្ទះអីគេប្រាប់យើងទៅទៅយើងជិះវាអញ្ចឹងណាហើយចិត្តដល់ហើយបន្តពីផ្លូវនេះនោះមកដល់ប្រមុខហ្នឹងម្លាយផ្លូវជិះ 6A ចឹងអត់តែយើងពុំមក 6A ទៀតបាត់យើងបាត់ស្ដាប់ចាចូលមកដល់គឺសបុតឡានគេយកលុយ2000ចា៎ឥឡូវនេះពួកខ្ញុំបានមកដល់កន្លែងសួនហើយចាសួន Dinosaur Park ហើយនឹងកន្លែង Ice Skating ចានៅមកដល់ទេម៉ោង 7:00 ចាអញ្ចឹងចောက်ទៅមើលទាំងអស់គ្នាចាថាតើក្នុងនោះមានអីខ្លះចា Hello hello អូគេសប្បាយទេตูดเกกดาได้จ้อนะโอ้อันนี้สำนักเกคอนโดโอ้เคยสิวនេះមកច្រកចូលទៅមើលដៃកុសលតែយើងទៅអាចស្កេតទៀតទៅទីខាងនោះចា ok ឥឡូវច្រកចូលគេនៅអាចស្កេតនៅខាងនោះចា Hi mom we're going to be sweaty.Oh, not a bit out of clay, Mom. ចាដោយសារពេលដែលពួកខ្ញុំទៅលេងហ្នឹងគឺប៉ះថ្ងៃអាទិត្យចាអញ្ចឹងតម្លៃសំបុត្រចូលលេងថ្ងៃសៅរ៍អាទិត្យគឺ1ម៉ោងចាគឺគេយក$8មួយម៉ោងកន្លះគេយក$9បើយើងយក2ម៉ោងចាតម្លៃ$10ហើយបើសិនជាយើងចង់ជួលអាម៉ាប់រុញទៀតចាសម្រាប់តុបតុបរុញឬថាសម្រាប់អ្នកជិះមុនដំបូងហ្នឹង
គេហៅ Bobby Seal ចាអាហ្នឹងគឺតម្លៃ1ម៉ោង3ដុល្លារចាហើយនៅក្នុងនោះដែរគឺគេមានកន្លែងចាលក់ស្នាក់លក់អីដែរចាមាននំមានភីសាមានទឹកភេសជ្ជៈអីចឹងទៅចាហើយក៏មានកន្លែងយើងចាលេងហ្គេមលេងអីដែរហើយក្នុងការលេងហ្នឹងគឺពួកខ្ញុំណាត់ពួកម៉ាក់ចាពីគ្រួសារប៉ុន្តែមានតែមួយគ្រួសារទេដែលគាត់បានមកដល់ចាមួយគ្រួសារទៀតគាត់មកអត់ទាន់ចានិយាយរួមទៅសំបុត្រហ្នឹងគឺយើងអត់អាចទិញទុកមុនបានទេចាដោយថាបើសិនជាគៀកម៉ោងមុនកន្លះម៉ោងឬក៏ប្រហែលបំទីអាហ្នឹងມັນគេបើកឲ្យយើងចូលទិញចាហើយក្នុងការទិញហ្នឹងគឺមានមនុស្សតម្រងជួច្រើនចាដូចចឹងទៅយើងតម្រងជួមិនស្ទុះដែរចាត្រមទិញសំបុត្របានហើយតម្លៃសំបុត្រហ្នឹងគឺពួកខ្ញុំទិញរយៈពេល2ម៉ោងចាគឺយកម្នាក់10ដុល្លារហើយក្នុងតម្លៃសំបុត្រនោះដែរគឺរួមមានចាបើសិនជាយើងចង់រើសយកមុខការពារក្បាលហើយនឹងចាក៏មានការពារជង្គង់ហើយនឹងកោយដៃអីជាដើមចាយើងអាចទៅយកបានចេញមកចេញពីត្រជាក់មកក្តៅមកជីម្នាក់ម្ដង
giặt đồ lấy. They have a water thing. They have a water slide here. Oh, it's missing. Not like you want to do that one. Đón lối với này Dinosaur Park, nó có Dinosaur Ride. Nâng châu mà mơ nông này kia cha mình đấy là ô nên tree house thôi nè ô nên lang cái đá các bạn tree house cái nơi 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 cái thơ mình giang ok thơ xa tại giang mà ai châu mà lấy kết nối vậy này Chán bây giờ nghỉ lại. Oh, just strap. Yeah, stop. Oh, I was gonna say, this is something new. Don't move. Mà anh con trong sông chia nó vần tay tôi chìm sợi tục chặt đấy à nhôm la chân pi cả lại dinosaur lại mau bên há già lại mình châu chiêm mưa một lát hai năm to tầm nã tới nhâm ấy pe lượng hết tràn ở Eden Garden bằng cọng tràn Eden Garden hai chà nhầm bơm á thằng nhà mấy tiếng này nè đó sẽ đắm bóp đắm tay lại playground còn ngày này ngày tập phong mà nó chả đó
đang đây ta nếm ăn một cái bánh ta tay nát cho ăn không bị gãy nè. Yeah, nó từ nhâm hang rồi, hô thô rồi. Oh, like private in there. ខ្ញុំនេះគឺថាបែបក្លៀនតំណងក្លៀនខ្លាំងដាក់មកគុកកែគុកកែហ្មងណាគុកកែគុកកែហ្មងណាឆ្ងាញ់អីគាត់ឆ្ងាញ់ហ៎ខ្ញុំប្រគីមអាចបាច់មកអាបាច់កាត់ទៅឲ្យចាំខ្ញុំញ៉ាំមែនcon mình con con đang chặt thứ gì mọi người kìa con kiếm xôi chân chân này từ tiếng kia nó gì đó tinh mà hôm mà sao nó từ hôm sau anh đang ngập tức tinh mà hôm tinh em mà ấy từ đó từ nhà mai kìa cua để score này rồi anh đi tam với mà hai người hả châu từ liên lấy mau cái cam bao từ xin một hôm nữa mà sao đây mà nói vậy nè nhâm xu kì đây hay, nó 100 mà, nó là thế cho anh kẹo, cái thợ cái bông mà, hết đất cái gì, đất đôi nhà của bò, món đất bò, thì em hiểu là, hai ao bữa ngày giờ tất lá nó như vậy, pi đặt ong đi, hôm nữa thì món chưa hết tên, anh mới căng chơi thêm hôm còn, rồi, ha,
Mình không biết ngay nữa. Ăn này. Đúng tiệt. Nhâm này là anh cảm ơn ớt chết hả lấy cho chân. Cảm ơn anh cho sạch đây. I'm from here. Dùng mấy cái dùng ngàn muốn từ đó ở đây ập liệt lan này làm lỡ. Còn nên rót cái đầm mà ông pin đập là hàng kỳ. Không hề bạn đang ra một phê liền đấy. Chua và chết. Nó khói tặng. Đã bài bán từ kênh chứ. Mà mấy đéo này đi kìa. Thầy. Toàn mình phê đấy cốt. Mùn tới rồi mày. Nâng này mùn tới. Cái kênh 8, kênh 8 là cái kênh 1 tiếng, 1 tiếng. Chúng ta khô sạch, tên là tiếng. Đấy, nhưng kênh cái bạch của ngành kia tôi dùng lột. Ngày phút bằng kênh bằng cổ. Phần bố tôi không ngại. Trăm đồng hai chứ tôi mở mẹ. Nó kê một chút thân mặt bỏ thật. Nhưng mà hai bạn tranh bị bắt bỏ ra rồi. Dạ. Phải kê nó từng lỗ ra. Cảm ơn bắt bỏ mấy. Thế bắt bỏ mấy. Thọp tới à. Vậy đó có bỏ pha ôn này. Thọp ôn ở vốt. Phụ mạng kia. Cái thân diện là nơi sầm lỗ này. Hay cái của mình chắc ăn phải đến này. Nâng à. Làm hộp ăn này nên mình để xem hộp ăn phía chốn đó này. Cả như ông này nữa. Hộp ở ngoài dùng steak cái đó. Tên là tên tờ lại ra mà cả nạp á. Thọt đen rồi. Rồi ngày đi bên tờ lại nha. Thế sao? Tờ lại nó quay lại gì vậy hả? Giờ thôi được chan. Đang sập bảng bên là mong cái miền phương. Miền là hàng Việt Nam, hàng chân, hàng cái bên đây này. Còn là hàng hộp á, nhưng từ nhà mà dưới chúng tôi tà lỏ nó được những trăm hộp mà mấy ông bên sẹp này. Dạ, tôi mới hộp mà tôi cũng thương thương mình. Trong một miền lụa thì ấy bạn đang một trường mà. Cô này nó phai được. Không phải chứ. Cái lượng phao mà phao nó là phẩm ba la lá. Mà phao buôn hàng. Ba la lá. Đó rồi đó. Ờ, tổng nhiên đúng rồi đấy. Đúng rồi. Miền là lấy nó miền. Nè. Anh phụ cô ấy nó là phai nè. Phụ cô đi. Phụ cô. Nè, buôn hàng mà bảy buôn nữa đó. Can we go to the Can we go to the house? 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 Can we go to the house
chẳng bay máu và nhập kịch mấy chị. Go home. You pack clothes and then you go back. Chúng rất lo tên mà ăn hồi lại. Ai từ cái nhà mẹ được kêu bà bán thấy nữa mình mấy tháng rồi hả có con nơi đã hả ừ, thở nhỉ ôm thay thế à mặt cho mình tê hết hay cho tư dùng hít phu mình đi chứ mà thế thôi cũng nhiều ba lý nữa cho mình tranh cái nghe mà nó cũng cũng nâng này đích xong thôi mấy con mấy mai tình yêu cha lời nít video giúp mình non thì mình chót cha xong ở quần bóng quần ở khí xong chuẩn bị lý bye.